Пая кӗрсе ҫурт-йӗр хӑпартакан пӗрлешӳсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна хваттер туяннӑ чухне улталанмалла ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Ку ыйтӑва республика ертӳҫи те куҫран вӗҫертмест. Паянхи канашлура вӑл тӗп вырӑнта пулчӗ. Банкри эскроу-счет. Нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывакансен укҫи малашне ҫавӑнта пулӗ. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫенле илнипе хӑпартмалла. Ҫавна май малашне пая кӗрсе улталанакансем пулмӗҫ. Раҫҫейре паян ку енӗпе 62 банк тимлет. Вӗсенчен 11-шӗ республикӑра эскроу-счет уҫма май пуррине пӗлтернӗ. Иккӗшӗ вара ӗҫлеме пуҫланӑ та. Паян Чӑваш Енрен нумай хваттерлӗ ҫурт хӑпартассипе 35 пӗрлешӳ тӑрӑшать. Вӗсем пая кӗрекенсемпе 104 ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Пурӑнмалли кӗтес тӑвакансенчен виҫҫӗшӗ ҫӗнӗлле йӗркене хапӑлласах йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне тата 20-шӗ пая кӗрекенсен укҫине хваттере туса пӗтериччен эскроу-счетра вырттарассипе сӗтев тӑратнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хута кайман, ҫав вӑхӑтрах пая кӗресси пирки килӗшӳ тунӑ е ӑна ҫырма палӑртакан пур ҫурта та пырса тивет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурта 30% таран хута янӑ, ҫав вӑхӑтрах пая кӗрекенсемпе килӗшӳ тӑвасси ҫурт лаптӑкӗнчен 10%-ран пысӑк пулсан ҫурт тӑвакансем ӗлӗкхи йӗркепех ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев хӑй вӑхӑтӗнче хваттере пая кӗрсе туяннӑ чухне улталаннӑ пин ытла ҫын пулнине палӑртрӗ. Паян-и е ыран-и ҫурт хӑпартакансен малашне пӗрех ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫламаллине хытарсах каларӗ. Ыран Шупашкарта ку енпе анлӑ канашлу иртет. Унта банк ӗҫченӗсемпе ҫурт хӑпартакансем пӗрлехи ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ларура Муркаш районӗнче пулса иртнӗ пӑтӑрмах пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Пӗрремӗш май ялта пурӑнаканӑн ачисене Юнкӑри ача садне леҫес тесен темиҫе ҫухрӑм парӑнтармалла. Йӗркепе шкул ҫулне ҫитменнисене шкул автобусӗ ҫине лартма юрамасть. Республика ертӳҫи кун пек чухне хӑвӑрт ытти йышӑну тумаллине каларӗ. Вӑл ҫынлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине хытарсах палӑртрӗ. Паянтан Юнкӑри ача садӗнче талӑкӗпех ӗҫлекен ушкӑн пур. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин канашлӑвӗнче каяша ӗҫе кӗртнӗшӗн тӳлемелли хака ӳстернӗ тесе хускатнӑ ыйту тавра та сӑмах пулчӗ. Михаил Васильевич влаҫри ертӳҫӗсене йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ҫакна ҫӗнӗрен тишкерме, хыснана тӑкак кӳни тӳрре тухсан пурне те явап тыттармаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.